ad s-id-teslem akka ar dakin. Lɛeslama, Si Muḥend Saɛid, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ça va? Amek i tettili Ɛin Lḥemmam? Micli. Lḥemdullah. Twalaḍ? Wallah. Ah, bah, très bien. Ah, bah, très bien. Yewwi-d adebbuz yid-s. Ah, bah, lɛeslama-k. Eh ben, lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen. Eh ben, aql-aɣ lḥemdullah, atan ass-agi netbeɛ à distance kan, 3-0, c'est un bon score, neɣ xaṭi? Ah, yelha, yelha, bien sûr. Oui, absolument. Les matchs amicaux-agi kan, ur d-wqeɛ ara, ma ɣas ad nexṣer. L'essentiel ad nleɛben. Ad nefk un bon visage. Bien sûr, bien sûr. Voilà, voilà. Mais diɣen, ticki ad tawin les buts diɣen d lɛali. Yelha. Eh, voilà. Ncallah kan, cwiṭ ad yekcem Buzidi. Kra n match merra yexdem, mi yexdem ṣṣfur, yerbeḥ akk. Yewweḍ-d le premier match, bon, yerbeḥ-it, le deuxième match, le troisième yexṣer. Oui, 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 d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais cukran, ncallah, dima yili. Non, mais abrid-agi iban-iyi-d nekkini belli tturaren cwiya, ça va. Awal, yeɛǧeb-aɣ lḥal. Ncallah ad kemmlen akkagi. Voilà. Ncallah, ncallah. Akka, lḥemdullah, mi lḥemdullah, mi telliḍ bxir, ula kečč a Si Muḥend Saɛid.